intermediary. That server is basically what collates. You said they have three sites. I'm trying to understand. Three servers, three servers. Okay, okay, three servers, okay. Yeah. The first one is where they host the website. The second one is orchestrated plan, hatched, cooked, and waiting to be exhibited. Because of the wealth of evidences the Labour Party has, an agreement has been reached by the opposition parties to set the INEC office ablaze. Secondly, to crash the website of INEC. INEC to not only be very careful, but to work against saboteurs, because INEC must do everything possible to protect records, to protect documents, to protect the server. We don't want any story that there was fire incident or fire engulfed INEC office. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, and welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you see this Facebook page, PK News Blog, make you no fail to like and follow this page for more videos, updates to come your way. My people, wonder shall never end. E don happen. Audio don leak out. Hey! INEC chairman Mahmood Yakubu audio record don leak out on how to burn down INEC office and crash INEC website. Hey, my people, no be small thing o. I go wan play video for una make una hear from INEC chairman im mouth, goni, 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 wey dey talk to the person wey wan hack the website and person wey wan burn their office. Hey, these people, dem feel say na before. Dem no know say dem mess with the wrong generation this time. The wrong generation na dem mess with this time. Guys, make I play video for una. First, make I first play INEC chairman for una. Then una go hear from Dino Melaye. Then una go hear from one of our brother, Matt, again. Now, first, make una hear from INEC chairman how to burn down, bring down, destroy INEC office. Ah, man, Yakubu, it can never be well with you. Lie, lie. Guys, make una watch this video. Intermediary. That server is basically what collates. You said they have three sites. I'm trying to understand. Three servers, three servers. Okay, okay, three servers, okay. Yeah. The first one is where they host the website. The second one is Hey, guys, una dey hear am? E just dey name the site one after the other. Dey give the person wey wan help am hack the site. Delete everything wey be say yes. All the evidence wey we dey carry go court. I sure dey say na dey win the election. Wetin come dey make am dey find person wey wan help am demolish and burn that INEC office? Una see these people. Tinubu, we tell you say that certificate you go return am. You feel say na lie we dey talk? Guys, make una hear from Dino Melaye. Make una hear from Dino Melaye. Wetin Dino Melaye talk? Listen. Yeah, fellow countrymen and women, I remain Dino Melaye. I'm making this clarion call because there is a serious need for INEC to not only be very careful, but to work against saboteurs, because INEC must do everything possible to protect records, to protect documents, to protect the server. We don't want any story that there was fire incident or fire engulfed INEC office or something happened and materials were destroyed. From now henceforth, please alert security agencies, the soldiers, police, SSS must protect INEC premises, especially the national headquarters of INEC. We don't want any story tomorrow that there's no evidence to present in court because all the documents transported from the states to INEC got engulfed in a fire incident or it was vandalized or something happened. No, that will not be taken. So from now henceforth, INEC must make sure that every document submitted to the national headquarters is protected and is preserved. We don't want any story. And Nigerians, we have started watching. We will play surveillance around that place and make sure that there is no story concerning all documents. No fire incidents, no vandalization, no flooding or anything that will tamper with those documents. And now we are alerting Nigerians that we will not entertain that. And if you try to go that route, Nigerians will know that We already mentioned it and we already said it. So please, engage security agencies to protect the perimeter fence of INEC and make sure that nothing happens to any document in INEC. No fire incident, no destruction, no vandalization, no flooding. Nothing should happen to any of the documents in INEC, because every lie has an expiry date, and very soon the lies of INEC will be expired, and the true president of the people, Atiku Abubakar, will reclaim his mandate. God bless Nigeria. Guys, una hear from Dino Melaye. Una hear everything wey Dino Melaye talk. Shey when I tell una say dem wan burn that INEC office, una feel say maybe no be the man voice una hear there. See, Yakubu dey find everything by thing to make sure say yes, he no wan go court, because they know say Peter Obi, they can't mess with him. They can't mess with Peter Obi. You just open your eye. You know say Peter Obi win. You just carry am because say Tinubu give you 170 million US dollar. You say you want to sell the youths, sell and give Tinubu. Like, who does that? Guys, una dey hear? The man wan try make sure say yes, he terminate everything. He burn down the office. He crash the website. He wan make sure say everything go down so that in case they come dey ask for evidence, go say, "Man, they don burn where they don burn down their office. They crash their website." See, person wey be say yes, e dey even dey record this man sef. Like, the suffer don tire am. If they see wetin dey happen, him don tire. They don tire. A lot of people don tire of this na government. They don't want you guys government anymore. Anybody wey INEC wan contact again, I beg una in the name of God, make una help me share this video so that all those people, all those our web creators, make dem see am. Please, make una no work with INEC. Make una no destroy anything. I beg una in the name of God. If any office is burned now, we go know say yes, na INEC na im burn their office by themselves. Anything happen to their website, we go know say na INEC do am, because the information is out. We don know. We don dey at alert. We don get the information. If anything of such happen, we will know INEC did it. Guys, make una hear from this our brother again. Watch this video. Good day, Nigerians. A quick one here. I want this message to be shared across. There's a plan by the opposition party, a well-orchestrated plan, hatched, cooked, and waiting to be exhibited. Because of the wealth of evidences the Labour Party has, an agreement has been reached by the opposition parties to set the INEC office ablaze. Secondly, to crash the website of INEC so that by the time the Labour parties will come to the court, there will be no evidence. And this will be done immediately after the Saturday's result of the gubernatorial elections. The moment they finish it, they will put their plans in motion. So I am bringing this to our notice. Don't ask me how I got the information, but this information should get to the authorities of the Labour Party as fast as possible. It's an urgent message, and I'm bringing it to Nigerians so that if you have any evidence on your own, make sure you keep them properly. This is a plan that has been cooked, hatched, and they are waiting to exhibit it. God will continue to expose them. And at the end, our mandate will be restored. God bless you all and bye-bye. My people, una hear? Una see the plans of INEC. My God. This Yakubu, we no know say na Yakubu na be the problem of Nigeria all this while. We dey say, oh, they rig election. We no know say na Yakubu dey rig election. We feel say na politician dey rig election. We no know say na Yakubu. Na him, in short, then vote no dey count for Nigeria. Na now we know say vote no dey count. But this our time, eh? This our new generation time, eh? Our vote must count. The way e take count, wey dem come change am, come go give Tinubu. Yes, we must get back our mandate. We must get it back. Enough is enough. Now look at all the proofs out there. INEC is trying their best to make sure say yes, they shut everything down. They know say we have a lot of evidence that will be used against them in court. That is why they are trying everything to make sure they delete everything from their office, from their website. And if they delete am, na dem do am. Na dem do am. Which kind thing be all this one? See, I go beg all those people wey be say yes, INEC go later wan see contact again. See, we the Nigerians, we are begging you guys, please Do not respond to INEC. Suffer don tire us, we Nigerians. You wey INEC wan contact, na money e go pay you. That money you go eat am, e go finish. But think about the people life wey dey Nigeria wey dey suffer. Think about your mama, think about your papa, think about your unborn children. Please, you that want to contact or connect with INEC, don't do any job that Yakubu, Mahmood Yakubu will give to you. Please don't do it. Don't do it. Nigeria, we need change in Nigeria. Nigeria is suffering. We need a good leader. We need a good governance in Nigeria. We don't need Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu cannot rule, cannot be Nigeria president. Bola Ahmed Tinubu, to start with, is not the president. This man, what's his name? Shettima. Shettima is going to be the president of Nigeria. If eventually they later announce them, Tinubu cannot do anything. That is why we said we don't want this set of people. Thank God we came out in mass, we voted and we supported, and Peter Obi won. But they collected everything and gave it to Tinubu. So please, anybody that INEC want to contact, please do not do anything that INEC sends you. Anything by thing that Mahmood Yakubu sends you to do, please, we beg you in the name of God, don't do it. Don't crash any website. Don't burn any offices. We beg you guys in the name of God. Nigeria need to be great again. Nigeria, we need change of government. What is going on in that country now? We don't like it. Yakubu know he's going to lose this case. That's why he's trying his best to make sure he shut down everything. But inshallah, God pass them for real. God pass them. Guys, I go end this video here. Help me share this video, I beg you. Share this video. Una hear that first audio record wey be say yes, INEC chairman Mahmood Yakubu, na him voice una hear for that record. Wan try crash website, wan burn down INEC office. Try yourself. Try yourself, then you go know say yes, Nigeria go split this time. Nigeria, e go split. As I end this video here, help me share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys. Please, una no go without una no share. Information like this need to go viral, need to go wide. Please, as you are watching, share it. Share it. People need to see it. People need to hear it. We want to save Nigeria. Me and you want to save Nigeria. Me, I dey abroad now, dey crack my voice. You wey dey Nigeria, do your best. Share this video. People need to see it. As you do so, God bless you. Bye bye, guys.